Na noda ivunau ena yakavi edaidai, eda na tomitomi saga mai ena veivakasama ka ra tiko ena italanoa kau na tovolea meu talanoataka, me rawa ni semati kina na lesoni e wili saka tiko vei keda, kei na vica tale na italanoa ka koto vakalailai ena veiwase ni vola ni Vakatekivu e muri, me tekivu mai na Vakatekivu na kena wase 12. Ka na qai mai vakacavari na noda rogo ivunau ena vakasama se na ulutaga ena taro eda tarogi saka tiko kina ena yakavi edaidai, na ikeli wai cava eda vakararavi tiko kina. Ia na vakasama ena qai mai tinia saka tiko na noda vakasama vakayalo lekaleka ena yakavi vinaka nikua. Siga levu sa tukuni vei au meu vunau ga vakalekaleka ena yakavi edaidai. Ia au na tovolea meu vakalekalekataka saka na ivunau. Ia au na vakarorogo saka tiko ga ki na veika ena veiliutaki saka tiko kina na Kalou na Yalo Tabu vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Sa qarava saka na Kalou ena masu. Mami tu ena gauna bibi ni neimami vakarau rogoca na nomuni vosa. Nomuni na vosa. Nomuni vosa ga dau samaki kina na neimami bula. Nomuni vosa ni tukuna ko dou qai samaki ena vu ni vosa kau na vosataka vei kemudou. Ni vukea na neimami bula veivavakoso, keimami vakarorogo vei kemuni. Me rogo vei keimami na domomuni ena yakavi edaidai. Keimami suka i ke, keimami suka tawa. Ni ko ni sa vakamamautaki keimami ena dina kei na rarama ni nomuni vosa. Ni vakatabuya na vica na miniti ni neimami vakarorogo vei kemuni oqo. Mami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Na ikeli wai cava eda vakararavi tiko kina? Au gadreva meu kauti keda lesu tale mada ga ena vica na wase ni vola i muri, ka meu qai mai semata vata kei na lesoni eda lesoni tiko kina ena yakavi vinaka, ena yakavi edaidai, ka so vei keda ni da wilika saka tiko na lesoni oqo, eda sega ni kila vakavinaka saka tiko na cava na ka e talanoataki tiko i ke. Au gadreva meu semata mai kei na vica na wase ni vola tiko saka i muri. Au tekivu mai na Vakatekivu na kena wase 12. Ena gauna kacivi saka kina o Eparama, na gauna e kacivi Eparama kina na Kalou me biuta na vanua e tiko kina, me biuti tamana vata kei tinana, ka me lako ena vanua sa kacivi koya kina. Yaco yani kea, yaco yani na vanua vakaKenani o Eparama. Tubu i kea e dua na dausiga levu, lako o Eparama, nona lako sobu ki Ijipita me lai tiko kina. Rau tiko kina vakaveiwatini, me yacova na gauna na oti kina na gauna ni dausiga. Vakavutuniyautaki koya mai kea na Kalou. Qai lesu tale mai na vanua o Kenani. Ena wase 20, eda na mai rogoca saka tiko kina na Vakatekivu na kena wase 20. Keda na qai lai vakawilika na italanoa saka oqo. Na lesu mai o koya mai tiko tale na vanua e tiko kina, ka voleka toka na vanua ka vakatokai o Kira, ka na vanua e rogo saka tale tiko ga kina na noda lesoni ena yakavi edaidai. Ena vanua vakaKenani mai tiko kina, ka wili saka tiko kina na vanua saka vakaFilisitia. A mai tiko kina. Ena Vakatekivu wase 21, eda na rogoca kina na italanoa ni nona sa sucu o Aisake. Vakatekivu wase 22, na italanoa rogo levu ni nona sa kau, nona kaya vei Eparama na Kalou me kauti Aisake na luvena e dua bau me lai vakacabora ki na ulunivanua o Moraia. Na Vakatekivu wase 24 e tiko kina na italanoa ni nona sa vakasaqarai me sa dua na wati Aisake, ka lai laurai mai kina o Repeka me rau sa veiwatini vata kei Aisake. Ena Vakatekivu wase 25, ni da wilika na Vakatekivu wase 25, sa tiko kina na nona sa mai mate se na nona sa mai vakacegu o Eparama, ka rau sucu tale ga kina na luve i Aisake, o Iso vata kei Jekope. Ena Vakatekivu na kena wase 26, mai na imatai ni tikina me yacova na ika-16 ni tikina, e talanoataki kina ni vanua rau sa tiko kina oqo o Aisake, ni ratou sa tiko kina oqo o Aisake, sa tubu kina e dua na dausiga levu tale ga. Eratou tiko ena vanua o Kira, ena vanua vakaFilisitia. Qai tukuni ena lesoni, kevaka da wilika mai, mai na imatai kei na ika-16 ni tikina. Qai lako o Aisake vei Apimeleki ka tui Filisitia tiko ena gauna oya. Rairai saka tale ga vua na Kalou ena nona tukuna vei Aisake, nona vakanananu tiko o Aisake me kauti iratou tale ga na nona vuvale me muria na sala ka muria ko Eparama na tamana. Sa i koya me kauti iratou na nona vuvale ki Ijipita ena gauna sa donumaki saka tiko kina na gauna ni dausiga levu sa oqo. Rairai na Kalou vei Aisake ena vanua ka tiko ga kina oya mai Kira i Filisitia, me kakua ni lako sobu ki Ijipita, ia me tiko ga ena vanua oya. Ka tukuna na Kalou vei koya, kevaka o na tiko ga i ke, au na vakalougatataki iko i ke, au na maroroi iko, kau na vakarautaka na ka me baleti iko, kevaka o tiko voli ga i ke. Tiko i kea o Aisake, ka sa nanuma vakalevu na watina o Repeka. Sa qai mani nanuma me bulia e dua na lasu. Na lasu vata ga ka bulia ko tamana ena gauna ka lako kina vakavulagi ki Ijipita, ena nona a lai tiko kina, ena nona a lasutaka o tamana o Eparama ni a ganena o Sera me rawa ni maroroi koya kina. De lakolako ra vakamatei koya o ira na kai Ijipita, ka ra qai tauri Sera me laki watidra. Mai cakava tale ga o Eparama na lasu vata ga oqo ena gauna e lako mai kina na nona mai tiko tale i Filisitia, vei Apimeleki na tui Filisitia, ka rau duidui na tui oqo, oqo se gauna nei Eparama. Mai cakava tale ga o Eparama na lasu oqo ena nona a lasutaka tale ga ni a ganena o Serai me rawa ni maroroi koya kina, me kakua ni vakayacori vei koya e dua na ka de ra vakamatei koya, ka ra qai tauri Serai me ra veiwatini, ni sa rui yalewa matavinaka o Serai. Na lasu vata ga oqo mai vakayacora tale o Aisake ena nona sa mai tiko oqo ena vanua o Kira e Filisitia, ena nona mai lasutaka tale ga ni a ganena ga o Repeka ka sega ni watina. Ena nona vakasama vata ga na nona via maroroi koya tale ga de lakolako ra vakamatei koya o ira na kai Filisitia, ka ra tauri Repeka me watidra. Tiko ga o Aisake ena vanua o Filisitia, vakavutuneu, tukuna na iVolatabu ni vakavutuneutaki koya tale ga na Kalou na nona tiko voli ga ena vanua oya. Sa ra yaco tale ga me ra vuvutaki koya o ira na kai Filisitia. Na ka era cakava na kai Filisitia, baleta ni o tamana o Eparama e a bula voli ga ena vanua ka tiko kina ya, ka levu na ikeli wai ka kelia tu kea o tamana. Ka ra qai cakava o ira na kai Filisitia ni ra sa raica ni sa vutuniyau cake mai o Aisake, a ra sa qai buluta na ikeli wai ka kelia tu ko tamana ko Eparama. Era buluta se ra vakasosoga ena qele, oqo na ka e tukuna tiko na iVola Tabu. Me kakua ni rawa ni kila o Aisake na veika sa biuta oti tu i ka o tamana. E mai cava toka na kena wase 16, na tikina e 16, ni vosota kemuni na ivavakoso. Ena nona sa lako mai vei koya o Apimeleki na tui Filisitia, na nona sa mai kerea Aisake, sa kerea o koya ni ra sa vuvutaki koya o ira na kai Filisitia, ni ra sa bula vata tiko. Sa qai kerea o koya vei Aisake me sa vagalala mai na nodra vanua. Baleta ni ra raica sa levu tiko ga na ka e rawata tiko o Aisake, sa vaka me sa lailai tiko ga na ka era rawata o ira na kai Filisitia. Tikina e 17 ka rogo saka tiko vei keda, ni sa lako vakatikitiki o koya ki na buca ena vanua vakakira, ka lai birika kina na nona valelaca. Au tukuna saka tiko, au gadreva meu tobitobiga mai eso na vakasama ka tiko ena italanoa au sa talanoataka saka oti, me na rawa ni vukei keda tiko vakaivavakoso ena noda vakarorogo saka tiko ena vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Na lasu vata ga ka cakava mai ko tamana o Eparama, ka lai cakava i Ijipita, ka mai cakava tale i Kira vua na tui Filisitia, e a bulibuli ka tale kina o Aisake me cakava tale ga me rawa ni maroroya kina na watina, ka maroroi koya tale ga kina mai na veika e rawa ni ra vakayacora vei koya o ira era tiko vata ena gauna oya. O Eparama ni bera ni lako sobu me lako ki Ijipita, kacivi koya na Kalou mai na vanua e tiko kina me lako mai ki na vanua o Kenani. Na vanua ya ena mai vakarautaka kina o koya na ka kece me baleti koya kei na nona veikawa ena siga, na nona kawa ena veisiga ni mataka. E yalataka vei Eparama na Kalou ni bera ni lako sobu i Ijipita, na ka kece me baleti iko, na ka kece me baleta na nomu vuvale, na ka kece me baleta na nomu veikawa, na nomu kawa ena siga ni mataka, au na solia vei iko, au na vakarautaka vei iko. Ka toka tale ga kina na vosa ni nona na veimaroroi na Kalou ki na bula nei Eparama kei na nona vuvale, kei na veika me baleta na nona kawa ena veisiga ni mataka. Lecava o Eparama na vakasama oya ni gauna yaco kina Ijipita, ka guilecava na veiyalayalati rau sa cakava oti kei na Kalou. E yali sara ga vei koya na veika sa yalataka oti vei koya na Kalou, ni na maroroi koya, ni na taqomaki koya, ka na serauni koya tiko na yaloka ni matana ena veigauna e lako kece kina. Lai bulia koya e dua na lasu rairai vinaka ka rogorogo vinaka, me rawa ni maroroi koya ga kina vata kei na marama na watina. Kemuni na wekaqu, ni vakarorogo saka tiko ena yakavi edaidai, ni da lako vata kei na Kalou oqo, ni da sa muria saka tiko na Kalou oqo, ni da sa veiwekani vata kei na Kalou oqo, me da kila tiko na ka kece me baleta na nomu bula, na ka kece me baleta na nomu vuvale, na ka kece me baleta na nomu veisiga ni mataka, o sa biuta ena qeteqete ni liga ni Kalou. Ia so na gauna e dau basika na noda bula ni da dau via muria e so na sala lekaleka me da rawa ni maroroi keda ga kina, me na rawa ni rairai vinaka tiko kina na noda tiko, ka da dau guilecava vakarawarawa ni veika kece me baleti keda sa tiko oti ena liga ni Kalou. Meda dau qai qarauna na veivakatulewa lelevu kei na veivakatulewa lalai eda vakayacora. Ena vanua eda veiqaravi tiko kina. Ni so na vakatulewa eda dau vakatulewa kina, ena rairai biliga tani ka na kauta tani sara ga na talei ni noda vakararavi kei na noda sa veiyalayalati oti tu kei na noda Kalou. Me vaka ka cakava ko Eparama, ka mai cakava tale oqo o Aisake na luvena. Na ka kece me baleta na nodrau bula, sa tukuna oti vei rau na Kalou ni na maroroi rau, ni na taqomaki rau ena vanua rau lako kina. Na ka au tataunaka saka tiko, na imatai ni ka au via tataunaka vei keda vakaivavakoso, meda dau qarauna eso na vakatulewa eda vakayacora, ka da dau veimuria kina eso na sala lekaleka, ka dau veicalati kina kei na sala ni noda dau vakararavi tiko vua na Kalou oqo ena gauna eda sa sema veiwekani kina vata kei na noda Kalou. De lakolako qai vakacalai keda na veigaunisala leleka eda dau via vakatubura ka vakayacora ki na noda bula kei na noda ilakolako, ka da na vakavuna kina na noda cala ena mata ni Kalou. Vakacava na nodrau bulia vakamatau na veitamani oqo na lasu erau vakayacora? Erau sa lasu tiko ena ilakolako erau lako saka tiko kina, ka rau guilecava kina na Kalou levu ka rau vakabauta, ko sa yalataka oti vei rau ni na maroroi rau ka na taqomaki rau saka tale ga. Ena lesoni eda rogoca saka tale tiko ga, kau tauri rau saka tiko mai na veitamani oqo. Ena nona lako sobu o Eparama ka lai tiko mai Ijipita ena gauna ni dausiga, tukuna na iVola Tabu, ni vakavutuniyautaki Eparama mai Ijipita na Kalou. Qai biuti Ijipita mai o Eparama, sa lako tiko mai ena levu ni ka sa taukena mai, na nona iyau, na nona manumanu, na nona tamata sa kauta lesu mai ena vanua ko Ijipita. Ena nona tiko tale ga o Aisake ena vanua o Filisitia e Kira, tukuna saka tale ga na iVola Tabu ni a vakalougatataki koya tale ga, ka vakavutuniyautaki koya tale ga na Kalou ena vanua e tiko kina ya, ka ra sa vuvutaki koya o ira na lewe ni vanua ya. Sa qai mai kerei koya o Epimeleki me sa toki me lako tani mai vei ira. Baleta na cava? Ni sa vakavutuniyautaki koya na Kalou. Era donumaka na gauna ni dausiga. Era donumaka na gauna dredre. Era donumaka na gauna bolebole. Ia ena gauna dredre, na gauna bolebole, na gauna ni dausiga ya, e yaco tiko ga kina na nona veivakavutuniyautaki na Kalou ena bula nei Eparama mai Ijipita, ka vaka tale ga kina na bula nei Aisake ena vanua o Filisitia. Kemuni na wekaqu, na ikarua ni vakasama au gadreva meu wasea vei keda ena yakavi edaidai, na bolebole se na dredre ni bula eda dau lako curuma, na veika eda dau sotava ka da sotava kina na dredre, na bolebole, na drakidrakita ni lakolako oqo, e dau vakatara na Kalou me yaco vei keda, me na rawa ni da vakavutuniyautaki kina. Sega vakayago, ia me da vakavutuniyautaki vakayalo. E rau vutuniyau o rau na veitamani oqo ena gauna e sotavi kina na dredre. Na wekaqu, na dredre e tiki ni lakolako eda lako vata saka tiko kina oqo. Na dredre e tiki ni noda ilakolako ni noda qarava na noda Kalou. Ena dau tubu mai na ua taletale ni veivakatovolei. Ena dau tubu mai na ua taletale ni dredre eda na lako curuma. Se vakacava na dredre eda lako curuma, ia au nuitaka ni da na sega ni dro tani mai, ni da na sega ni lako tani mai na veidredre oqo. Baleta ena loma ni dredre oqori e dau vakatara na Kalou me na rawa ni dau vakavutuniyautaki keda kina vakayalo. Ni gauna eda vosota kina na dredre, ni gauna eda sotava kina na dredre, ni oti na bolebole kei na dredre eda dau lako curuma, na ka eda dau kauta lesu mai na veidredre oya, sa i koya na noda vakavutuniyautaki vakayalo. Au nuitaka ni da na dau vosota tiko na veidredre kece eda lako curuma, me da rawa ni rawata kina na noda vakavutuniyautaki vakayalo. E tu tale ga na meca ni lakolako eda lako kina. O Aisake na nona tiko ena vanua o Filisitia, ena nodra sa raica o ira na tamata ni sa levu na ka e sa rawata o Aisake ena vanua oya. Era sa vuvutaki koya. Era sa lai buluta na ikeli wai ka kelia tu ko tamana, me rawa ni kila kina o koya ni sega ni dua na ka e tu i kea me na vakadeitaki koya. Na wekaqu, na yakavi tale ga edaidai au via vakadeitaki keda ena ilakolako eda lako kina, ena noda vuvale, ena noda vanua, ena vanua eda qaravi itavi kina vakacakacaka. Era na dau tu tale ga o ira na keda meca. Era na dau saga tu me ra dreti keda i muri ena ilakolako eda lako kina. Au nuitaka ni da na sega ni suka i muri, ka da na toso saka tiko ga i liu ena ilakolako eda lako saka tiko kina. Ena gauna sa sotavi kina na dredre ena vanua e tiko kina o Aisake, sa qai tukuna vua na Kalou, sa vakanananu saka tiko o koya me sa lako tale ga ki Ijipita, me rawa ni lako kina me lai tiko ena vanua ena gauna sa tara mai kina na dausiga levu na vanua oya. Se vakanananu tiko ga sa rairai vua na Kalou. Tukuna vua na Kalou, kakua ni lako sobu i Ijipita, tiko ga i ke, au na vakalougatataki iko ga ena vanua o sa tiko kina. Vuqa na gauna ni sotavi keda na dredre, ni da sotava na dredre. Vuqa na gauna ni da sotava na bolebole ni bula. Vuqa na gauna ni da sa kila ni sa vaka e drakidrakita mai na ilakolako. E vaka eda sa dau tiko e vavala. Eda sa dau lomaleqa. Eda sa dau veitosoyaki. Kei na wekaqu, ena yakavi edaidai au via vakadeitaki keda ena veika ka tukuna na Kalou vei Aisake: Kakua ni o lako, tiko ga i keri, au na vakalougatataki iko ena vanua o sa tiko kina qori. Na vanua ga o sa tiko kina qori, na ka ga o sa cakava tiko qori, na itavi ga sa vakaitavitaki iko tiko kina qori, qarava tiko ga vakavinaka, tiko ga i keri, masuta ga na nomu Kalou, ena vakalougatataki iko ga ena vanua o sa tiko kina qori. Kakua ni levu na noda veitosoyaki, kakua ni levu na noda mekemeke, kakua ni levu na noda lomatarotaro. Na dabe ga vakadua, semati keda tiko ga vua na Kalou ena vanua ga o tiko kina qori, na ka ga o sotava tiko qori, na draki ni bula cava ga o sotava tiko kina qori, ena vakalougatataki iko keri na Kalou na nomu bula kei na nomu vuvale. Na noda lesoni, au sa goleva na uto ni noda vakasama ena yakavi edaidai, a voto ga oqo vei au e 10 na miniti. Sa toki mai na vanua ka tiko kina ko Aisake, ka toki vakalailai ki na dua na buca ena vanua o Kira, me vaka a kerei koya kina o Apimeleki na tui Filisitia. Ena gauna sa toki kina o kea, e tukuni ena noda lesoni ni kelia mai kea o koya e tolu na ikeliwai. E rua na ikeliwai e kelia o koya, na ikeliwai ga ka sa kelia e liu o tamana o Eparama ena vanua oya. Matai, kelia o koya ka vakatoka o Eseki. Ra veileti o ira na lewe ni vanua oya, ra tukuna o ira ni nodra na ikeliwai oya. Vakatokai koya mai Eseki, kena ibalebale era sa veileti kaya. Kena ikarua, kelia o koya, vakayacana o koya mo Sitina, me vaka e tiko na noda lesoni, ra veibataka tale ga ka ra tukuna tale ga ni nodra ikeliwai. Biuta tu o koya na ikeliwai ya, toki tale ki na dua na vanua, qai lai kelia kina o koya e tolu na ikeliwai. E dua, na ikatolu ni ikeliwai, ka vakatoka o koya o Riopoci. Kena ibalebale ka tukuna na iVola Tabu ni sa vakalalagataki keda ko Jiova. Au wilika saka tiko na lesoni oqo, au qai tovolea meu vakasaqara se cava sara mada sa rui bibi kina ni da rogoca saka tiko na italanoa o ira na kai Palesitaina, o ira na Isireli, tekivu mai vei Eparama lako mai, ni dua na vanua era tiko kina, e dua na ka era na dau tovolea me ra cakava ena vanua era sa tiko kina. Sa i koya, dua ga, me ra kelia na nodra ikeliwai. Ni gauna sa keli oti kina na nodra ikeliwai, me ra na vakacabora na nodra icabocabo ni sogo. Au vaqaqa se cava sara mada sa rui bibi kina vei ira na Isireli, me tekivu mai vei Eparama ka lako mai qo vei Aisake, se na vanua era tiko kina ya, na cava sara mada sa rui bibi kina vei ira, me ra dau tovolea me ra rawata rawa i liu e dua na ikeliwai ena vanua era tiko kina. Tolu na vakasama se tolu na vuna e dau bibi kina vei ira me ra rawata rawa me dua na nodra ikeliwai. Kena imatai, qo e vaka tu e dua na isolisoli me ra dau solia mai ena veitabayabaki era bula kina. Kevaka sa rawata o tamana, ni na mate yani o tamana, na solia na nona ikeliwai vei na luvena. Qo vaka e dua na isolisoli talei ka ra dau veisolitaka na veitabatamata era bula ena gauna oya. Sa i koya na isolisoli ni nodra solia na ikeliwai mai na dua na tabatamata ki na dua tale na itabatamata. Na cava e bibi kina? Sa dusia tiko ya ni dua sa dua na nona ikeliwai ena vanua e tiko kina. Sa dusia saka tiko ya na dodonu ni nona vakaitikotiko ena vanua e tiko kina oya. Kena ibalebale, ke sa rawata rawa o tamaqu e dua na ikeliwai, sa tiko vei koya na dodonu me tiko ena vanua oya. Kena ibalebale ni na qai mate yani, sa tiko tale ga vei na luvena na dodonu me tiko ena vanua oya. Baleta na cava? Sa tiko oti kea na ikeliwai nei tamana. Kena ikarua, e bibi vei ira na kena nodra tiko na dua na nodra ikeliwai. Sa i koya sara ga ni nodra kila ni gauna ga era sa rawata kina e dua na nodra ikeliwai, era sa kila ni ra sa rawa ni tu vakataki ira. Era sa sega ni vakararavi tale vei dua tale na ikeliwai ni dua tale na tamata. E sa ra na rawa ni ra tu vakataki ira, ka ra qaravi ira ga, ka rawa ni rawata na veika me baleti ira. Baleta ena vanua era tiko kina e vanua dravuisiga, e vanua talasiga. Ka ka bibi taudua saka tiko vei ira na tiko vei ira na wai, baleta me rawa ni vakacegui tiko kina na nodra bula, ka vaka tale ga kina na nodra bula ni nodra manumanu. Kena ikatolu, ni dua e dua na nona ikeliwai vou, e dusia oya na nona sa veivakalougatataki na nona Kalou ki na nona bula, ki na nona vuvale. Ka dusia tale ga na nona sa vakadeitaki koya na Kalou ena vanua e tiko kina ya ni sa rawata e dua na nona ikeliwai. Na ulutaga saka tiko ni noda vunau ena yakavi edaidai, se na ikeli wai cava eda vakararavi saka tiko kina. Ena lesoni eda rogoca, eda rogoca saka tiko kina na cakacaka ni nona kelia e tolu na ikeli wai o Jekope. Rua era mai veiletitaka o ira na tamata ka solia vei ira, kena ikatolu sa qai sega kina na veileti, sa qai nona na ikeli wai ya, ka sa okati kina o koya, ka sa vakadeitaka ena vu ni yalona na ikeli wai vou ka sa kelia oya. Dua, ni sa rawa ni vakalougatataki koya na Kalou ena vanua e tiko kina. Kena ikarua, ni sa wili tale ga o koya me sa taukena na vanua e sa tiko kina oya. O ira na kai Palesitaina se o ira na bula ena vanua vaqo, na ikeli wai e dua na ka era sa vakararavi tabakidua kina. Ni sega tiko na nodra ikeli wai, e vaka ga e yali tiko vei ira e dua na ka levu me ivurevure ni nodra bula ena vanua era tiko ya. Kena ibalebale, na nodra bula kei na nodra mate ena vanua era tiko kina ya, e vakatautaki saka tiko ga ki na nodra ikeli wai. Kevaka e sega na ikeli wai, era na veitosoyaki tiko ena veivanua eso me ra rawa ni rawata kina na nodra ikeli wai. Au tukuna saka tiko, na nodra bula kei na mate e tiko sara ga ena nodra rawata rawa e dua na nodra ikeli wai. Sa levu na ikeli wai sa tu ena noda vanua edaidai, ka da sa rawa ni vakararavi kina me da rawata kina na bula. Sa levu na ikeli wai sa tu ena noda vanua ena gauna edaidai, na noda vuvale, ena vanua ni noda cakacaka, ena vanua eda veiqaravi kina. Sa levu na veimataqali ikeli wai sa basika ena noda vanua ena vuravura eda tiko kina oqo. Ka sa levu na tamata sa vakararavi ki na veikeli wai oqo, ka ra sa nuitaka toka me sa ivurevure ni nodra bula. Au via cavuta eso. Dua, eso era sa vakararavi tiko ga ki na nodra ikeli wai ni cakacaka vakavinaka se na nodra cakacaka vinaka. Eso era sa vakararavi na ikeli wai ni sa levu na nodra iyau, sa levu na ka era taukena, era sa vakararavi kina me sa nodra ikeli wai ka me sa rawa tiko kina na ivurevure ni nodra bula. So era vakararavi se so na nodra ikeli wai, sa i koya na nodra sa vakararavi ki na nodra itutu ka ra kacivi kina ena loma ni lotu, ena loma ni nodra veiqaravi vakavanua, ena nodra vanua ni cakacaka, ka sa ra okata me sa nodra ikeli wai me ra sa vakararavi ena itutu era sa kacivi kina ena vanua era veiqaravi kina. Eso tale ga era okata me nodra ikeli wai, se me nodra inuinui, se me ra vakararavi ki na itavi era sa veiqaravi kina ena loma ni noda lotu, ka vaka kina ena vanua eda veiqaravi kina ena vanua ni noda cakacaka. E sa da okata sara tu ga me sa noda ikeli wai oqo ka me da vakararavi kina. Ni gauna eda vakararavi kina ki na veikeli wai au cavuta saka tiko kina oqori, eda rawa ni raica ni veikeli wai oqori e vakaicavacava kece ga. Ko na veikeli wai au cavuta saka tiko oqo, kemuni na veiwekani, ka sa so vei keda e sa nanuma ni sa da vakararavi kina ka me sa ivurevure ni noda bula, me da sa nuitaka ni sa rairai vinaka toka kina na ilakolako eda lako kina. Ia ka ni rarawa na wekaqu, meu tukuna saka vei keda ni veika kece oqori e vakaicavacava ga, ka na sega ni kauta mai e dua na vakacegu ni lakolako eda lako tiko kina. E dua na ikeli wai au via vakatura saka tiko ena yakavi edaidai ni mai tinia saka kina na vakasama saka oqo. Ko Jisu Karisito na ikeli wai me da vakararavi kina. Ko Jisu Karisito, o koya ga na ikeli wai ko ra vakasaqara na Palesitaina ena gauna era a bula voli kina. Na ikeli wai era vakasaqara ena gauna ya ka ra kelia, e dusi tiko ga mai ki na iVola Tabu Vou me dusi Jisu Karisito. Kau kauta mai kina na lesoni na nodrau veitalanoa o Jisu vata kei na yalewa ni Samaria ena Joni wase 4, ena ika-14 ni tikina, tukuna vaqo o Jisu: Ia ko koya sa gunuva na wai kau sa solia vua, ena sega sara ni via gunu ka tawamudu. Ia na wai kau na solia vua, ena tu ena lomana me mata ni wai tovure ki na bula tawamudu. Me da vakararavi ga vei Jisu Karisito, baleta ni o koya ena bula tu ka tawamudu. Me da vakararavi ga me noda mata ni wai ga o Jisu Karisito, baleta e sa kila ka sa lesuva oti na noda veisiga ni mataka. Me noda mata ni wai ga o Jisu Karisito, Baleta ni tu ga vua na vakacegu kei na sautu. Baleta o koya na Tui ni sautu. Meda vakararavi ga ki na mataniwai se na ikeliwai o Jisu Karisito. Baleta o koya ga na sala ki na bula tawamudu. Meda vakararavi ga ki na noda ikeliwai, na ikeliwai o Jisu Karisito. Baleta o koya ga e rawa ni bokoca na noda ivalavala ca ka buli keda meda tamata vou. Matai ni Joni na kena wase e 5, tikina e 11 kei na 12. O koya ga oqo na itukutuku, ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula tawamudu sa tu vua na Luvena. O koya sa tu vua na Luvena sa tu vei koya na bula. O koya sa sega ni tu vua na Luvena, na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vua na bula. Na wekaqu na ivavakoso lotu, e kemuni na vakarorogo saka tiko mai na yakavi edaidai. E dua ga na ikeliwai ka dusi mai na iVolatabu Makawa, dusi mai ki na iVolatabu Vou. Sa i Jisu Karisito ga. O koya sa tu vua na Luvena, sa tu vua na bula. O koya sa sega ni tu vua na Luvena, sa sega ni tu vua na bula. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, me vakalougatataka na nona vosa sa rogo saka tiko vei keda ena yakavi edaidai. Da sa masu. Kemuni ga na ikeliwai vinaka duadua keimami rawa ni vakararavi kina, yalataki kina na neimami bula ena vuravura oqo, ka vaka tale ga kina na bula tawamudu ena vukumuni Jisu Karisito. Na vakalevu na veiyalo, na bula sa vakarorogo vei kemuni, ni na vukei keimami me keimami vakasaqara na ikeliwai oya sa i kemuni, me keimami kunei kemuni, ka maroroi kemuni, ka vakararavi vei kemuni ena veigauna kece sara. Keimami vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula.